Buonasera e benvenuti alla quarta giornata dell'ottava edizione di Strangius. Il tema di oggi è Resistere con la poesia. Ospiti di oggi saranno Michel Kassir e Maram Al-Masri. Prima di andare avanti con gli incontri vorrei chiamare qui l'assessore Elena Fadda per un breve saluto da parte dell'amministrazione comunale. Buonasera a tutti e benvenuti a Serramanna, per chi non è di Serramanna, naturalmente a tutti i nostri ospiti. Vi porgo i saluti dell'amministrazione comunale, amministrazione comunale che sin dal suo insediamento ha sempre creduto nel progetto del Festival Strangius, che ci crede e lavorerà e si impegnerà perché possa non solo continuare nel tempo ma crescere. Eh, il tema di oggi, con oggi, o meglio iniziamo la seconda settimana di Strangius, eh, poesia e resistenza. E, mh, mm, vi vorrei giusto portare una riflessione. La letteratura è la celebrazione del linguaggio, è la, la celebrazione della comunicazione, quindi col linguaggio, la potenza delle parole. E la, nella poesia questa potenza si amplifica ehm, a livelli esponenziali, per cui molto spesso anche in piccoli versi, con poche parole, riusciamo a trasmettere emozioni, raccontare storie, sentimenti vissuti. Vorrei concludere leggendovi una poesia di Ungaretti dedicata ai martiri della Resistenza, ehm, che secondo me racchiude eh, in pochissime parole, le ho contate, sono solo 20, eh, veramente questa forza, quindi potremo discutere di capitoli e capitoli della nostra storia passata e purtroppo anche presente, non in Italia, ma eh, purtroppo in altre parti del mondo i diritti fondamentali e essenziali che qui noi diamo per acquisiti purtroppo non lo sono. Eh, a voi poi la riflessione. Per i, marti, per i morti della Resistenza. Qui vivono per sempre gli occhi che furono chiusi alla luce, perché tutti li avessero aperti per sempre alla luce. Buon Festival Strangius a tutti. Grazie Elena. Allora, continuiamo. Oggi il reading di oggi è a cura dell'Associazione Musicale Giuseppe Verdi di Serramanna. Giusto due parole di presentazione. L'Associazione Musicale Giuseppe Verdi di Serramanna è versale della musica. Nata come semplice fanfara composta da un gruppo di amici appassionati, la banda ha saputo evolversi nel tempo, trasformandosi in una vera e propria associazione no profit nel 1996. Da allora ha fatto della musica non solo un mezzo artistico, ma anche uno strumento di socializzazione, inclusione e memoria collettiva. La sede dell'associazione, situata in piazza Gramsci, è diventata un luogo di ritrovo e di crescita per tanti giovani e adulti che condividono la passione per la musica, supporto di eventi religiosi e civili, contribuendo con entusiasmo e professionalità. A dirigere l'associazione c'è il maestro Gianmarco Todde, figura centrale e carismatica che con dedizione e competenza guida i musicisti verso traguardi sempre più ambiziosi. Sotto la sua direzione la banda ha saputo rinnovarsi, mantenendo viva la tradizione, ma aprendosi anche a nuove contaminazioni e progetti. Il maestro Todde ha portato identità. Nel primo pezzo di oggi vi presenterà Intermezzo. E dicono, questa sera vogliamo parlare della resistenza, non solo quella che si scrive nei libri di storia, ma quella che si vive nel silenzio delle case, nei gesti quotidiani, nei sogni che non sembra crollare. E ora lasciamo che sia la musica a parlare. L'intermezzo romantico tratto da A Discovery Fantasy di Jan Dehan non è un grido, ma un respiro profondo. E Tris si arrende. Questa è la resistenza, questa è la bellezza che non si lascia spegnere. Buon ascolto. Grazie. Bellissimo intermezzo. Ed è così che apriamo il primo incontro di oggi, che vede protagonista Michel Kassir, poeta egiziano, che sa sarà coordinato da Sergio Iagulli, con traduzione di Raffaella Marzano. Poesia. Raffaella, traduttrice, anche lei fa parte del progetto Casa della Poesia di Baronissi e si è occupata della traduzione di entrambi i libri degli ospiti di oggi. Buon ascolto. Buonasera, è un grandissimo piacere ed onore essere qui con voi questa sera di Casa della Poesia, ma lo dirigiamo insieme. Casa della Poesia è nato quest'anno, è il 30° anno di attività, quindi folle di 30 anni fa, di creare questa struttura che prima era un luogo ideale, un luogo, diciamo, dello spirito, qua. Tutti probabilmente senza di lei questo, quello che ha volto in piedi così a lungo. Naturalmente io ringrazio l'amministrazione, ringrazio tutti gli amici che consentono questa serata e questo progetto. Un ringraziamento particolare a Peppe, quasi 30 anni probabilmente, quindi siamo molto felici e poi amiamo. Dal nostro passato, oh, oggi abbiamo avuto la grande gioia, un vecchio amico che insieme che ci hanno onorato, che appartiene molto a Casa della Poesia, e quindi noi siamo qui per testimoniare in qualche modo l'impegno a costruire un mondo fatto di pace, di fratellanza. Di Casa della Poesia, il tentativo concreto di realizzare una realtà di condivisione, di fratellanza, di creare un rifugio e un luogo di Izzet Sarajlić, e allora incominciamo ad elaborare anche questa idea di creare uno spazio che fosse uno spazio di protezione, un luogo nel quale fosse possibile in qualche modo venire a svernare i dolori e gli orrori della guerra. E oggi più che mai quello spazio della vita comune, nel quale sia dall'altra sponda del Mediterraneo che dall'est Europa ci arrivano orrori, stragi, guerre, grandi errori, quello è un genocidio. Non possiamo quindi non essere vicini ai nostri fratelli che stanno soffrendo e che mettono a rischio la loro vita tutti i giorni. I poeti fanno la propria parte, partecipano, fanno circolare parole d'ordine come libertà, come democrazia, come uguaglianza, solidarietà. La poesia che abbatte barriere e costruisce ponti, che si fa terreno di incontro, di scambio, di elaborazione di un pensiero critico e di pensieri di libertà. La poesia che sembra a volte l'unica prova dell'esistenza dell'uomo e dell'umano, la resistenza dell'umanesimo alla barbarie. E quindi noi dobbiamo essere grati a questi viaggiatori della parola, a questi organizzatori di sogni, che ci regalano, che hanno deciso di opporre agli orrori del mondo quest'arma così fragile eppure così potente che è la poesia. Nelle loro poesie ritroviamo osservazione della memoria. La serata di questa sera con un poeta, amico, un frequentatore di Casa della Poesia da tanti anni, Michel Kassir. È nato in Egitto, di famiglia libanese, ha vissuto per molti anni in America Latina, vive in Francia, è un poeta, un critico letterario, organizzatore di collane editoriali, è uno scienziato, ha lavorato per tanti anni all'università, quindi tutti questi mondi si incrociano e si incontrano nella sua poesia. Le sue origini vengono da quel paese altrettanto martoriato che è il Libano. Ascolterete alcune poesie dedicate sia ovviamente a Beirut, al Libano e adesso alla situazione di Gaza. Una particolarità, una poesia bellissima che Michel ha deciso di leggere questa sera, una poesia che si chiama che è dedicata a Gaza, e la cosa incredibile di questa poesia è che è stata scritta nel 2014, quindi quello che ascolterete, che sembra assolutamente contemporaneo, vi dà un'idea di come quel progetto probabilmente era già vivo allora. Eh, io inizierei con una, prima della lettura facendoti una, una domanda. Allora, Michel parla un, diciamo, un italiano, eh, come possiamo dire, ricco di sfumature linguistiche. Ecco. Quindi proviamo a, a, proviamo a farlo parlare italiano. Allora, eh, io volevo chiederti come le culture che tu hai frequentato eh, hanno influenzato il tuo modo eh, di scrivere e come eh, ti senti dentro questo tema della poesia eh, come resistenza. Mi sento un, no, mi siento umano, troppo umano. Evidentemente tengo una influencia variada, ma lo que el risultato è sentir el ser humano. El ser humano è diverso, ma tiene una, una necessità de, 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 de trascendencia e una necessità de, de partaggio, partaggio? Condivisione. Non so se he contestato. sì, allora, eh, vogliamo partire con, con le letture. Eh, Michel naturalmente leggerà nel, nella sua lingua, anzi forse la prima poesia la leggerà in italiano, non so se siamo in pericolo, però vabbè, eh, siamo abituati a vivere diciamo, pericolosamente. Quindi... Leggerà appunto nella sua lingua, Raffaella eh, leggerà in, in italiano. Grazie, grazie Sergio, Raffaella, Giuseppe y al festival que no, nos ha invitado. Quiero dedicar questa notte a mis grandes am a amigos Serge y Chiara, che han venuto de molto mm, lontano, han tomado un, un día y mezzo per venire qui. Però questo è il cammino della poesia. Principessa nera, principessa nera dalle mani che creano il cerchio magico e rosso, come la veste delle acque placate, blu al limitare della notte e malva nella danza delle parole grezze, principessa blanca come la pupilla che coglie il primo spavento, armata di un quadrofoglio, principessa dal colore cangiante, da una passione alla sua tregua, come un crepuscolo dal melone al fico violaceo, nel sonno di carovana liberata da ogni bussola, principessa dei solstizi confusi con il movimento delle gambe e delle quattro stagioni sui fianchi, principessa che affonda un'amaca come una nave pirata e silenziosa dopo lo scoppio, principessa dal colore di piedi nudi che fanno sfilare le scogliere. Questo poema lo dedico alla memoria di Giuseppe Ungaretti. Égypte. Nous avons traversé l'écluse comme on passe de la dernière lueur à la prière des eaux. Englouti toute parure, toute parure des dieux équivoques. Nous sommes entrés dans le mystère sans ouvrir de porte, en glissant de plus haut dans la passion légère, comme un paysan osseux, enduit de crépuscule. Tel Et l'ampleur des muezzins que le propos devient indistinct et la résonance nuée de jacaranda. Mystique involontaire qui jette ses lianes invisibles, le sceau du sceau. Nous ne savons plus où nous irons et si l'embarcation ne se, trouve, ne se trompe pas d'idée, accoster, partir, se joindre aux cris joyeux des enfants de la rive ou aux oiseaux pressés de déchiqueter le flanc des palmiers. Les mosquées se sont tues au profit de la jeunesse, scandant son amour inconditionnel du voyage qui lui passe sous le nez, mais dont elle distille l'incomparable flux. Les voyageurs eux-mêmes happent l'air des villages vite délaissés pour trouver un sens à la traversée. Ils ne sortiront pas indemnes du temps, fragilisés par l'écho d'un amour qu'ils n'ont pas invoqué. Le temps qu'il fait est plus fort que leur retenue. Ils fondent de particule en particule dans la nuit. Sera-t-elle présage ou encore chauve-souris d'indifférence Égypte, mon Égypte, que je revois après 33 ans d'absence, avec un, goût, avec un avant-goût de Christ, qui ne retrouve plus sa croix ni l'arcane de son épopée. Égypte, je n'ai rêvé ni de tes faucons, ni de tes crocodiles, à part sans doute celui que le garçon de chambre nous a fabriqué avec le couvre-lit. Un long crocodile de paix, avec dans la gueule le guide du routard. Ironie et tendresse. Je confonds mon retour à celui de Giuseppe Ungaretti sur le paquebot Esperia vers son Alexandrie natale dans les années 1930. Égypte, que la magie te porte encore comme un talisman contre cette folie qui ronge ton intégrité, ta dignité. Égypte, amante de ce chant lunaire, insomniaque, et de cette danse libre de toute règle, simple geste de paysans qui vouent à l'air, à l'eau et au désert leur humble souffle. Égypte, dont les véritables dieux brûlent encore dans les yeux apeurés ou rieurs d'un jeune cafetier, médiateur humain, troppo umano, d'un secret qu'il est temps que je taise. Egitto. Abbiamo attraversato la chiusa come si passa dall'ultimo lucore alla preghiera delle acque, ingoiato ogni ornamento degli dei equivoci. Siamo entrati nel mistero senza aprire porte, scivolando dall'alto nella passione leggera, come un contadino ossuto, rivestito di crepuscolo. Tale è l'abbondanza di muezzin che le parole diventano indistinte e la risonanza nugolo di giacaranda mistica involontaria che getta le sue liane invisibili, salto del salto. Non sappiamo più dove andremo e se l'imbarcazione non sia la scelta sbagliata. Accostare, partire, unirsi ai gridi allegri dei bambini della riva o agli uccelli che hanno fretta di tagliuzzare il fianco delle palme. Le moschee si sono zittite a favore della gioventù che scandisce il suo amore incondizionato per il viaggio, che le passa sotto il naso ma di cui distilla l'incomparabile flusso. I viaggiatori stessi afferrano l'aria dei villaggi, subito abbandonati, per trovare un senso alla traversata. Non usciranno indenni dal tempo, resi fragili dall'eco di un amore che non hanno invocato. Il tempo che fa è più forte del loro ritegno. Si sciolgono di particella in particella nella notte. Sarà presagio oppure pipistrello di indifferenza. Egitto, il mio Egitto, che rivedo dopo 33 anni d'assenza, con un presentimento da Cristo che non trova più la sua croce né l'arcano della sua epopea. Egitto, non ho sognato né i tuoi falconi né i tuoi coccodrilli, a parte quello che il cameriere ci ha fabbricato con il copriletto, un lungo coccodrillo di pace, con in bocca la guida Rutard. Ironia e tenerezza. Confondo il mio ritorno con quello di Giuseppe Ungaretti sulla nave Esperia, verso la sua Alessandria natale negli anni 30. Egitto, che la magia ti porti ancora come un talismano contro questa pazzia che corrode la tua integrità, la tua dignità. Egitto, amante di questo canto lunare, insonne e di questa danza libera da qualsiasi norma, semplici gesti di contadini che dedicano all'aria, all'acqua e al deserto il loro umile respiro. Egitto, i cui veri dei bruciano ancora negli occhi spaventati o ridenti di un giovane caffettiere, mediatore umano, troppo umano, di un segreto che è tempo che io taccia. Je pourrais tout aussi bien disparaître ou revivre. Mais je suis là en pyjama d'étoiles, jouant de la flûte basse dans l'aigu d'une école traversière. Quand le corps tire au lasso la souffrance, une part de soi fend les roseaux nocturnes pour humer l'étendue et contredire la mort. Entendre claquer des dents le squelette avant que l'eau n'infuse sa somnolence, que l'esprit ne prenne la rondeur d'un sein prodigieux et que je ne tente à nouveau un jeu de marée sur le front. Chapelle abandonnée à l'ascendant des falaises, patrie de chèvres croqueuses de sacré avec leur penchant naturel à la débauche. Clin d'œil de l'au-delà, toute chute s'élève. Nous retombons sur une baie austère qui n'est pas encore le paradis, mais s'en rapproche au nom de l'image pieuse parmi les pieuvres. L'ennui tombé comme un chacal sur nos épaules avant que la voix rocheuse des musiciens de Cos ne fasse chavirer l'équilibre de nos tables alanguies et que nos gorges ne s'enivrent de la rudesse de ces vieux loups hurlant à la tendresse mise à mort. Per favore, se, senza applauso. Potrei benissimo scomparire o rivivere, ma sono là in pigiama di stelle a suonare il flauto basso nell'acuto di una scuola traversa. Quando il corpo tira al lazo la sofferenza, una parte di sé si fa largo tra le canne notturne per annusare la distesa e contraddire la morte. Udire lo scheletro battere i denti prima che l'acqua gli infonda sonnolenza, prima che lo spirito assuma la rotondità di un seno prodigioso e che io non provi di nuovo un gioco di maree sulla fronte. Cappella abbandonata in cima alle scogliere, patria di capre e divoratrici di sacro, con la loro inclinazione naturale alla dissolutezza. Battito di ciglia, dall'aldilà ogni caduta si eleva. Ricadiamo su una baia austera che non è ancora il paradiso, ma che ci si avvicina in nome del santino tra le capesante. La noia cadeva come uno sciacallo sulle nostre spalle, prima che la via rocciosa dei musicisti di Cos facesse capovolgere l'equilibrio delle nostre tavole illanguidite e che le nostre gole si inebriassero della rudezza di questi vecchi lupi che ululavano alla tenerezza messa a morte. È più forte. Più... Si si comment je dis si on peut si je pouvais si potessi cantar hubiera cantado a Claudia Paolo Conte no Paolo Conte cantava una canzone Claudia Le poème est ton double qui se retourne dans tes paupières, hypnose de ton royaume qui a affranchi le cri de son espace vital. Tu es la propre substance que dévore ton poème et il est difficile de distinguer tes traits. Ils prennent les couleurs de l'humanité chancelante. Chaque fois, chaque fois que le ruissellement intérieur prend le dessus, tu évanouis la terre et crées le tourbillon invisible de la peau, la douleur, la douleur sous la nuque et la marque des déserts qui porte ton désarroi. Quelle douceur inverse le chant des rives qui astre le feu de ta lèvre qui sale ton sommeil. Amour de l'amour sans œil, sans mémoire, juste le vol et la maison de l'air. Ton poème est aussi poitrine, creusant les abîmes comme un os inavoué. A Claudia. La poesia è il tuo doppio che si inverte nelle tue palpebre, ipnosi del tuo regno che ha liberato il grido dal suo spazio vitale. Tu sei la sostanza propria che divora la tua poesia ed è difficile distinguere i tuoi tratti, essi prendono i colori dell'umanità vacillante. Ogni volta che lo sfavillio interiore prende il sopravvento, tu fai svanire la terra e crei il vortice invisibile della pelle. Il dolore alla nuca è il segno dei deserti che portano il tuo smarrimento, quale dolcezza inversa, il canto delle rive che stella il fuoco del tuo labbro, che rende salmastro il tuo sonno. Amore dell'amore senza occhio, senza memoria, solo il volo e la casa dell'aria. La tua poesia è anche seno, che scava gli abissi come nozze segrete. Un poema dedicato a mi mamá, che ha vivido tante guerre, eh, praticamente tutta su vida, della seconda guerra mondiale a molta cosa. Unicamente en arabo. إلى أمي كم من حروب كنت تقولين كم من حروب ومعجزة شعلة صغيرة جدا تجعل العيون ترقص في بهائها الخفي ضحكتك تذيب الليل وتلاعبني في الوحل الصباحي كطفل في أول قربانته وهو يبحث بشكل خاص عن الشعر كم أنت أنت أقل موتا يا أمي من هذا العالم الذي يقتلع جذوره يمكننا أخيرا أن نسبح في سكون يديك Ahora un poema scritto in 2014, 2014. Gaza, l'estate. Mer, sourcils froncés d'amiral. Terre, fil barbelé qui déroule ses arabesques. Ciel, assemblage de drones de toutes nuances. Ciel, pieuvre électronique dont le soleil creuse le front. Terre, engendrant des tours carcérales. Terre, peau de chagrin. Mer, illusion d'optique, dont les poissons appartiennent à la haute stratégie d'État. Ciel, pluie de lances clouant au sol tout sursaut d'humanité. Ciel, capsule télécommandée par la justice divine qui a délégué son pouvoir à des masques démocratiques. Mer se dessèche dans la bouche des enfants jouant dans la ferraille du lendemain. Terre, enclave qui respire à travers ces tunnels souterrains creusés à même les ongles. Ciel, marmite de ventre creux, la terre les emplissant de poussière, mêlée mêlée de brisures métalliques. Mer se noie dans les regards noirs d'asphyxie. Contrairement à ce vieux poème arabe qui disait que la mer est devant et l'ennemi dans le dos, ici, toute idée est acculée à l'anéantissement. Dehors, mer n'est pas la mer, ni terre la terre, et ciel en a à peine la semblance avec ses murmures d'espions supersoniques. Il paraît que cette terre est nôtre, et qu'avec elle, parodie de ciel, et au moins vue sur mer, avec pêche rapprochée, furtive. Ne pas pousser trop loin, patience des dieux de guerre. Nous ne sommes rien ici à Gaza, quelques entêtés, tous qualifiés terroristes, femmes, enfants, adultes, à égalité l'ignominie. Notre imaginaire, labyrinthe dans un mouchoir de poche, nos pieds errent, danseurs fous, nos pieds errent, danseurs fous, dans une cage qu'aucun singe ne nous envierait. Mais nous avons largesse d'opprimés, faisons vibrer quotidien pour en faire secrète musique. Sans mer, sans terre, sans ciel, notre cri retombe sur nos têtes avec projectiles pour apprendre à courber les chines, à courber les chines. Gaz à Gaza, Gaza, prison avec du gaz au large. Gaza, gaz, gazé, gazon sur le futur, Gaza, langue de terre dont on tire révérence, Gaza, poème coincé dans les entrailles, Gaza, fiction, modernité à la corde raide. Gaza all'estate. Mare sopracciglio aggrottato da miraglio, terra filo spinato che srotola i suoi arabeschi, cielo assemblaggio di droni di tutte le sfumature, cielo pro- piovra elettronica a cui il sole scava la fronte, terra che genera torri carcerarie, terra sempre più ridotta all'osso, mare, illusione ottica i cui pesci appartengono all'alta strategia di Stato, cielo, pioggia di lance che inchiodano al suolo ogni sussulto di umanità, cielo, capsula telecomandata dalla giustizia divina che ha delegato il suo potere a delle maschere democratiche, mare si inaridisce nelle bocche dei bambini che giocano tra i, no- i rottami del domani, scortica l'eco della conchiglia. Terra enclave che respira attraverso i suoi tunnel sotterranei, scavati perfino con le unghie. Cielo pentola di vetri, ventri vuoti che la terra riempie di polvere mista a frammenti di metallo, mare annega negli sguardi neri d'asfissia. Contrariamente a quella vecchia poesia araba che diceva che il mare è davanti e il nemico è alle spalle, qui ogni idea è spinta all'annientamento. Fuori mare non è il mare né terra la terra, e cielo ne è appena una parvenza, con i suoi mormorii di spie supersoniche. Quanto tempo reggerà questo cielo? Sembra che questa terra sia nostra e con essa parodia di cielo e almeno vista sul mare, con furtiva pesca ravvicinata. Non tentare troppo la pazienza degli dei di guerra. Noi siamo niente qui a Gaza, pochi ostinati, tutti qualificati terroristi, donne, bambini, adulti, di pari ignominia. Il nostro labirinto immaginario è in un fazzoletto da tasca. I nostri piedi vagano ballerini impazziti in una gabbia che nessuna scimmia ci invidierebbe. Ma abbiamo abbondanza di oppressi, facciamo vibrare la vita quotidiana per farne musiche segrete. Senza mare, senza terra, senza cielo, il nostro grido ricade sulle nostre teste con proiettili per imparare a piegare la schiena. Gas a Gaza, Gaza prigione con il gas al largo, Gaza gas gasato, gassiamo il futuro, Gaza striscia di terra a cui ci inchiniamo, Gaza poema intrappolato nelle viscere, Gaza fantamodernità sul filo del rasoio. Un piccolo viaggio aggradabile in Libano. Sous la pluie, la cabane enchantée réinvente les mets princiers de Tyr. Les poissons de toutes formes et couleurs régalent et l'arak psalmodie comme un soleil intérieur. Le jus de grenade embaume les salades des champs frontaliers. Mes amis y jouaient à califourchon sur un bateau en quête de paysannes farouches. Les aubergines se ressaisissent et les olives sifflent des mélopées de légendes. La petite crique s'émerveille alors de sa propre cadence. Les doigts s'affairent dans le murmure de l'après-midi qui chasse peu à peu la tempête. Une lumière d'hiver nous départage. À reculons, dans les longs couloirs humides, la belle œnologue raconte l'histoire de la cave de Xara, qui est un éternel éveil. Ses longs cheveux se laissent subjuguer par le matin incertain. Elle est là pour défendre le droit à l'ivresse, alors que les cohortes fantômes sont à deux pas de proclamer l'abstinence absolue. Sotto la pioggia la capanna incantata reinventa le pietanze principesche di Tiro. I pesci di ogni forma e colore offrono un banchetto e l'arak salmodia con un sole interiore. Il succo di melagrana profuma le insalate dei campi di frontiera. I miei amici ci giocavano a cavalcioni su un bastone in cerca della contadina selvaggia. Le melanzane si riprendono e le olive fischiano delle melopee leggendarie. La piccola cricca si meraviglia allora della propria cadenza. Le dita si affaccendano nel mormorio del pomeriggio che scaccia poco a poco la tempesta. Una luce d'inverno ci distingue. Arretrando nei lunghi corridoi umidi, la bella enologa racconta la storia della cantina di Xara, che è un eterno risveglio. I suoi lunghi capelli si lasciano soggiogare dal mattino incerto. Lei è qui per difendere il diritto all'ebbrezza, mentre le coorti fantasma sono a un passo dal proclamare l'astinenza assoluta. Un ultimo poema antes de un canto. Restez lucide. Ainsi l'ivresse n'aura plus le prétexte des fatigues. Elle remontera tous les ports de l'hiver. Tout d'un coup, dans l'obscurité qui avance, ceux qui résistent au sommeil, ceux qui résistent au sommeil tournent autour d'eux-mêmes, plénitude sans lune, plénitude sans lune. Et la culture, disons la poésie, remplace la lune quand celle-ci nous abandonne. En avant, chevaux de bois, passion, agenouillée devant les bribes de nuit, ne disparaît pas devant l'index ridicule qui entend visser le rêve. Refus d'obtempérer, refus d'obtempérer. Est-ce poésie, ou du moins ce qui nous enchante lorsque tombe l'ombre étrange sur nos épaules? Recueillons pépites en flammes ce soir à Santiago du Chili, qui a cédé ses mines aux broyeurs d'aube. Tambour subtil, tambour, tambour subtil, tambour subtil à la diable, cheveux à pointe de fourche. Rénover l'air, main de l'air, au fruit des entrailles. Excusez-moi. Euh, Bueno, il poema si è volato come Eh, no, lis-le, lis-le, lis-le. Lis-le, tutto il poema completo in italiano. Rimanere lucido, così l'ebbrezza non avrà più il pretesto delle fatiche, risalirà a tutti i porti dell'inverno. All'improvviso, nell'oscurità che avanza, coloro che resistono al sonno girano attorno a se stessi pienezza senza luna. E la cultura, diciamo, la poesia, sostituisce la luna quando questa ci abbandona. Avanti, cavalli di legno, passione inginocchiata davanti ai frammenti di notte, non scompare davanti all'indice ridicolo che pretende di abitare il sogno, rifiuto di ottemperare. È poesia, o almeno ciò che ci incanta, quando cade la strana ombra sulle nostre spalle. Raccogliamo pepite in fiamme questa sera a Santiago del Cile, che ha ceduto le sue mimerie ai trituratori dell'alba. Tamburo sottile alla diavola, capelli a punta di forcone. Rinnovare l'aria, mano dell'aria al frutto delle viscere. Avanti cavalli di legno, chi lavattora infuriati, non detto insonne. Restiamo. No, c'è un, c'è un altro pezzetto. Restiamo, restiamo poeti senza falsa modestia, fatuità, Nobel né medaglie, poeti nudi, con sfregi d'ingiustizia in piedi al di là di ogni prigione. Avanti, povero destino, che si ribella contro ogni tanfo di falsa gloria. Ruota della fortuna al migliore aquilone che fortifica l'infanzia, anche sulla soglia della morte che non ci interessa come tale, ma nutrita di danza abbaglia i crepacci. Allora raggiungiamo l'equilibrio degli opposti senza mai cercarlo come questi pazzi dell'oro. L'oro del tempo ci sopravvive. Regresemos al placer, a las fisuras, al paseo sobre las cornisas irreales de los días de fiesta. Regresemos al punto donde no hay más tregua, solo el encanto de los labios. Regresemos por delante y por detrás, arrodillados en el aire, regresemos a la ficción de los días que se siguen. No regresemos nunca más, no regresemos nunca más, no. Gracias. Sa? Ah, ciao. Grazie Michelle, grazie Raffaella, grazie Sergio. Adesso chiamo qua Giacomo e Davide per un piccolo presente per Michelle. Una foto con Michelle, Giacomo e Davide. Grazie. E adesso il secondo stacco musicale. Nuovo Cinema Paradiso. Nuovo Cinema Paradiso e Maram Al-Masri sembrano provenire da mondi diversi. Uno è un film italiano intriso di nostalgia e amore per il cinema, l'altra è una poetessa siriana che canta l'intimità, la perdita e la resistenza. Eppure, accostarli può generare un dialogo emotivo potentissimo. Il film di Giuseppe Tornatore è infatti una lettera d'amore al passato, all'infanzia, ai luoghi che ci formano e che ci mancano. La colonna sonora di Ennio Morricone, in particolare il tema d'amore, è un inno alla memoria e alla dolcezza perduta. Le poesie di Maram Al-Masri parlano spesso di separazione, desiderio, identità e dolore. In versi brevi e taglienti riesce a evocare immagini che sembrano fotogrammi interiori. Come Tornatore, anche lei racconta il ritorno, la distanza, la ferita del tempo. Non ho più patria se non il tuo corpo. Maram Al-Masri. Buon ascolto. Bravi, grazie. Bellissima interpretazione. Eh, allora, nel caso entreremo dentro. Ah, hai ragione, Manu. Vabbè. All- sì, sì. Dimmi. Già incominciano a spostarsi è la cosa.